Helo, shwmai, Adam o dwi, ac yn y fideo yma heddi, dwi eisiau dangos i chi sut i dyfu berwr neu cres adre gyda'r plant. Ac gweitha'r ffaith bod yr hydref ar y ffordd, does dim reswm yn y byd pam na allwn ni dyfu bwyd iachus adre nawr. A'r peth gorau am dyfu cres neu berwr yw bod e'n egino ac yn tyfu'n gyflym iawn. Felly o fewn wythnos neu ddwy, bydd gyda chi hade wedi tyfu a bwyd ar eich plat. Felly chi'n cynnal diddordeb y plant. Felly dewch dy fi i weld sut allwch chi dyfu cres adre gyda'ch plant. Y cyfan sydd angen arnoch chi ar gyfer y weithgaredd hon ydy darn o bapur cegin neu bapur tŷ bach, bocs wyau wedi ailgylchu hen bocs wyau carfwrdd, chydig o wlan cotwm, dŵr, siswrn a hadau berwr neu cres. Gyda'r bocs wyau, torrwch clawr oddi ar y bocs gyda siswrn. Gallwch chi wedyn ddefnyddio'r clawr fel trei i ddal y cartyn wyau fel hyn, a hynny'n sicrhau bod dim gormod o ddŵr yn llifo oddi fas i'r bocs. Wedyn, gyda'r papur cegin neu papur tŷ bach, plygwch y papur mewn i gwarteri, ac yna torrwch pob darn yn unigol gyda'r siswrn mwyn creu 6 darn annibynnol o'i gilydd fydd yn gallu mynd i mewn i cartwn wyau. A fan hyn bydd y berwr yn tyfu. Felly does dim angen pridd na chompost, na dim byd felly arno ni i dyfu berwr, dim ond papur cegin neu papur tŷ bach fel hyn. Wedyn, gwasgwch y papur i mewn i'r cartwn wyau yn y segmentau unigol fel hyn, ac chi ofyn i'r plant i wneud y cam hwn. Ac yna, fel welwch chi, gwnewch yn siŵr bod nhw wedi gwasgu mewn yn y bocs yn iawn, fel bod nhw ddim yn dod yn rhydd, achos dyma le bydd y berwr yn tyfu. Wedyn, gyda'r dŵr, mae angen gwlwchu'r papur ei hunan mwyn sicrhau bod yr hadau yn egino. Mae'n bwysig iawn sicrhau bod chi'n rhoi digon o ddŵr ar y papur a pheidio bod ofn glwchu'r papur yn sylweddol, achos dyma sydd angen ar yr hadau i dyfu. Wedyn, ewch ar gwlân cotwm, tynnwch nhw'n rhydd a rowch nhw ben top y papur cegin neu papur tŷ bach yn unigol i fewn i bob adran o'r bocs wyau. Mae'n bwysig nodi, does dim angen bod chi'n defnyddio glân cotwm ar gyfer y weithgaredd hon. Gallwch chi ddefnyddio papur tŷ bach yn unig, ond o'm mhrofiad i, mae glân cotwm yn dal y dŵr yn well ac yn helpu'r berwr i dyfu. Wedyn, gyda'ch pecyn o hadau, tynnwch yr hadau allan yn ofalus mewn i gledr eich llaw, yn barod i wasgaru nhw'n hael, a mae'n bwysig pwysleisio hwn, defnyddiwch tipyn o hadau ym mhob un adran o'r bocs wyau, achos chi eisiau gweld cyn gymaint o cres neu berwr yn tyfu ag sy'n bosib. Un peth pwysig i gofio, mae hadau berwr yn fan iawn, felly byddwch yn ofalus i beidio osod yr had, dwedwch, mewn man gwyntog, rhag ofn bod nhw'n chwythu bant a ddim yn glanio ar y papur. O ran gofalu amdanyn nhw wedyn, na gyd sydd angen gwneud ydy glwchu nhw gyda sbrei dŵr fel hyn, bob yn ail ddydd falle, fel bod y planhigion yn gallu tyfu. O ran yr hadau hunan, mae unrhyw fath o gres allwch chi brynu mewn archfarchnad neu ar y we neu ganolfan arddio yn hollol addas ar gyfer y weithgaredd hon. Does dim angen i chi boeni o gwbl o ran pa fath o gres i brynu. Ac wedyn, mae'n fater o aros i weld yr hadau yn egino a'r cres yn tyfu, a wir i chi bydd hyn yn digwydd yn sydyn iawn, felly mae'n syniad falle i greu siart i gofnodi'r tyfiant, fel bod y plant yn gallu gweld pa mor sydyn mae bywyd yn gallu tyfu o hadau ei hunan. Dwi'n gosod nhw ar sil ffenest heulog braf, fel bod yr haul yn gallu cynorthwyo gyda'r egino hefyd. Ac wedyn, fel welwch chi fan hyn, deuddydd ar ôl i hau nhw, mae'r hadau yn barod wedi dechrau egino gyda dail bach gwyrdd a stemiau yn dod oddi ar yr had. Ac wedyn deuddydd yn dilyn hyn, maen nhw wedi tyfu'n bur sylweddol eto fel allwch chi weld fan hyn. Mewn ffordd, mae modd cynaeafu'r hadau hyn nawr yn barod i fwyta, ond gallwch chi adael nhw i dyfu yn bellach am ryw wythnos a hanner eto yn barod i'w torri wedyn a'i gosod mewn brechdan. Ond cofiwch hefyd i ddyfrio'n gyson, jyst i sicrhau nad yw'r papur yn sychu. A mae mor syml â hynny, dyna gyd sydd angen i chi wneud i dyfu berwr adre gyda'r plant. Pob hwyl i chi!